Safle Wylfa ar Ynys Môn, dyma lle oedd niwclear yn arfer cael ei greu. Ond bod y gwaith hwnnw wedi dod i ben, maen nhw rwan yn gwneud gwaith gyda phobl ifanc leol. Ond dyma'n union be o pobl yn gorau wisgo. A meddylia wneud 8 awr o waith. Mae'r pwyslais yma ar addysgu'r genhedlaeth nesaf. Ond gyda mae'r cwestiwn dros ynni niwclear newydd, mae yna gyfle o hyd med rhai yma am waith ar y safle ac i gadw pobl ifanc yn lleol. Dwi'n yn gwybod os di lot o bobl yn gwybod beth da ni'n neud. So dyna pam dwi wedi bod really passionate am gael ysgolion i fewn a danos beth da ni'n neud yma. Achos weithiau mae pobl jyst yn meddwl, wel, da chi'n cynhyrchu trydan dim oes. So be actually da chi yn neud, mae yna lot fawr o waith. Mae'r cwmni'n tyfu, dim mynd yn llai. Mae nifer o bobl wedi bod yn holi os y bydd Wylfa yn cynhyrchu niwclear eto, ac mae disgwyl y penderfyniad hwnnw yn fuan dros yr haf. Ond mae yna rai sy'n gwrthwynebu a ddim yn credu mai niwclear ydy'r atab. Da ni ar Ynys Ni, mae yna digon o ynni naturiol yma, digon o swyddi felly gellir cael ei creu, digon o ffyrdd o ynysu tai fel bod nhw ddim yn gillwn gwres gymaint ag y byddan nhw. Mae'r hogiau ifanc eisiau gwaith, eisiau gwaith rwan, ddim yn rhyw freuddwyd brach mewn blynyddoedd i ddwad. I'r disgyblion hyn, mae Wylfa yn cynnig gobaith at aros a gweithio'n lleol. Da ni'n gwybod mae lle ma'n cael lawr ac yn cael ei diristro rhywbryd. Ond os da ni'n cael ei newydd, sy'n lot o swyddi i pobl lleol rownd angles i gyd. Mae yn quite anodd i aros yn lle ti isio, oherwydd mae yna mwy opportunities a llyflau tu allan yn Ynys Môn. Swn i'n hoffi aros yma, ond ar y funud, wrth gwrs, sam llawer o swyddi yma. Ond eisiau gan adeiladu lle newydd, eisiau sy'n o'n creu cyfle i mwy swyddi rhwng fyma i pobl ifanc. Os ydy niwclear yn rhan o ddyfodol yr ynys, neu ddim, mae'r bobl yma yn mynnu bod gwaith da a phwysig ar y safle o hyd. Ni yw Coron Moron a ni yw band Ysgol Nantgwedig. Rydw i wedi sgwennu can am cawl oherwydd yn ysgol mae pawb yn rili hoffi cawl. Mae'r can amdano hefyd dim gwastraff bwyd. Mae cawl yn iach iawn a mae'n mor blasus, so dylech chi bwyta fe fel pob dydd. So fi credu y neges yw fel bwyta'n iach a peidiwch gwastraffu rhywbeth blasus. O'n i'n gwybod bod load o talent mewn blwyddyn 6 a o'n i jyst i meddwl dylen ni creu band. O'n i'n meddwl fel Coron. Wedyn o'n i fel, beth sy'n odli gyda Coron? Wedyn fi'n fel Moron a pam lai dim wneud yna. So o'n i wedi perfformio yn Eisteddfod yr Urdd Maldwyn 2024. Yn cystadlu i gyd oedd yna 19 o pobl a ni jyst i ennill. Dyma logo Coron Moron a dyma rhai o gigs ni. So ni wedi gwneud fel Nantgwedig neudd o'r ysgol a Maldwyn, Llwyfan a Adlen a wedyn ni da fel Glastonbury ac wrth llefydd arall ni wedi eisiau mynd. Os mae'na bandiau bach eraill, fel y tip fi roi fel mynd amdani a jyst dechrau lan band a rhoi goefa. Ffeindio pobl talentog a sydd yn grŵp da a cydweithio, wedyn jyst wneud beth dda.